Apa? Gimana, Mas? Sini aja. Kenapa? Kemudian seluruh peserta ziarah ke Bakil tradisional yang ada dan menempati tempat duduk yang telah disediakan. Enak ini kan adem, enak. Pak. Bayar ya, baru bayar, maaf, maaf, agak basah aja, aja. Ganti aja, tukar aja. Ada di kulkas. Basah ini. Sendiri diinformasikan pada seluruh peserta menurut pelatihan tradisional yang telah disediakan dan mengambil tempat yang telah disediakan. Terima kasih. Adem mulu. Ya, ya. Iya, Pak. Iya, benar. Juga tadi udah ngincer deh nih, udah ngincer nih gue tau nih, udah ngincer nih dan bisa pulang Lampung nih tak tahu. Udah ngidek lu ya? Ini deh ya. Kamu ibu-ibu yang paling banyak.